Чӑваш Енре республикӑн экологи атласне кӑларас тӗллевлӗ. Унта ҫут ҫанталӑкӑн паллӑ вырӑнӗсене, илемлӗ кӗтесӗсене кӗртӗҫ. 2024 ҫула регионта экологи ҫулталӑкӗ тесе йышӑннӑ май ҫак пулӑм пӗлтерӗшӗ пысӑк. Ҫут ҫанталӑк министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, экологи ҫулталӑкӗнче пурӗ 100 ытла тӗрлӗ ӗҫ-пуҫ ирттерме палӑртнӑ. Вӑл шутра йӑлана кӗнӗ Астӑвӑм сачӗ тата Раҫҫей шывӗ акцисем, республикӑри чи лайӑх вӑрман хуҫалӑхӗсем конкурс, ҫӑлкуҫсене тасатас тӗллевпе пуҫарнӑ фестиваль тата ытти те. Унсӑр пуҫне ялсене тирпей-илем кӗртес ӗҫе вӑйлатаҫҫӗ, ҫӗнӗлӗхсем те пӑхса хунӑ. Сӑмахран, Чӑваш Енри юманлӑхсене тӗпчессипе Пӗтӗм Раҫҫейри семинар иртмелле. Ҫавӑн пекех республикӑн экологи атласне йӗркелесшӗн. Ӗҫ-пуҫа муниципалитетсене те явӑҫтараҫҫӗ. Ахаль ҫынсен шухӑшӗпе вара экологи ҫулталӑкӗнче мӗне ытларах тимлӗх уйӑрмалла? Акӑ мӗн хуравларӗҫ пире Шупашкар урамӗсемпе иртен-ҫӳрен. Малтан Атӑл тасатмалла, кайран парксене йывӑҫсем лартмалла, экологи пултӑр тесен. Урамӗ пӑхап та таса-ха, тап-тасах пирӗн Шупашкар хули. Атӑл каждый ҫулах симӗсленет, курӑксем унта ишеҫҫӗ. Шыва кӗме халӑхсене канмашкӑн канмалли кунсенче шыв тӑрӑ пултӑр, эп ҫавна шутлатӑп. Ҫавӑнпа та ӑна тасатсан лайӑх пулать. Йывӑҫсене нумайрах лартас пулать. Кӑҫал питӗ нумай йывӑҫ типнӗ. Лайӑх пуласчӗ Атӑл шывне тасатас пулсассӑн набережныйне. Унта питӗ симӗс. 2024 ҫулта ҫутҫанталӑка халалланӑ. Ман шутпа ку питӗ тӗрӗс. Мӗншӗн тесессӗн эпир пурӑнатпӑр ҫутҫанталӑка. Пирӗн тавралла таса пулмалла, тирпейлӗ пулмалла. Хамӑр Атӑл питӗ хитре вырӑн, анчах та таса мартарах. Симӗсленет. Ӑна тасатнӑ пулсассӑн питӗ лайӑх пулатчӗ. Ман шутпа, кашни ҫыннӑн тӑрӑшмалла, тасалӑх пултӑр тесе хулара. Ҫав тӑрах йывӑҫсем лартмалла. Ну, йывӑҫсем лартнине эп час-часах куркалап. Ҫав вӑхӑтрах ҫынсен хӑйсен те тӑрӑшмалла. Ӑҫта лекнӗ ҫавӑнта пируссене пӑрахмалла мар. Пур ҫӗрте те вот курма пулать пируссем, хут таткисем троллейбус ҫинчен анаҫҫӗ те билетне те ӑҫта лекнӗ ҫавӑнта пӑрахаҫҫӗ.